tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Chiquitan chiquititan tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Chiquitan chiquititan tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan chiquititan tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Chiquitan chiquititan tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Diyos maray na aldaw sa Satuya Agabos mga kabarangay. Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria, Mama Mary. Salamat kita kay Mama Mary. May Perpetual Help Novena alas 5:15 live taod-taod sa DCGB. Ano man tabian kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat an perming ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Many returns of the day, sabi baga ni Andy Mar, many returns of the day, more life, prosperity and happiness, to borrow the words quote unquote ni News Director Mar. Tingog kan banwaan na po nag-iimbitar na mag-iriba-iba man po kita. Sana po nagdiretso so nag-arantabay ka subago. Pati naman so suki man niya to sa programa. Sagkod kita ng alas 10:30 ning udto. Mantang kamo dyan nagprepara na ka na sa indong pangudtuhan. Kumustaan sa tuyang paraan tabay na labanderos, ilabanderas, mga karpinteros, security guards, nakapwesto sa manlain-lain na poste dyan sa Philippine Statistics Authority sa pamamayo. Kan sa tuyang director dyan, si Engineer Cynthia Perdiz. Good morning dyan sa Indo, sa PSA, and syempre sa mga guard on duties kan PSA. Sa Professional Regulations Commission, ziring man kay Madam Zayla Gubaton. Madam Zay, good morning sa Indo dyan, sa men and women. Barkada tayo ni si Madam Zay, pati so sa iyang father, si father niya buhay pa dyan sa pulis, kan Ligaspi. Nga barkada tayo yan. Dyan man sa DTI, Madam Bem Berango, ang mutya ng kagandahan ng Department of Trade and Industry. Sa pamamayo man niya ni Director Dindo Nabol. Morning! Sa satuyang barkadang pajak drivers, tricycle drivers, taxi drivers dyan sa Bicol International Airport, van drivers, grab drivers, si amigong Dan Belanghel. Ang satuya dyan ng mga barkada. Sa daraga, kumusta lamang? Sabi nga na ibaga, buenos dias a todos, amigos y amigas. Sa Albay District, kumusta lamang ang satuya dyan na kamugtakan? Katuwang ta dyan ang Mega Force Patrol, pading Jim, man sa muyang Chief, kumpadreng Jomar, pading Alarmario, and siyempre si Joshua Bino, kasabay si Jasmine Baloloy. Sa technical control, sa AM band, ang sa kong amigo, Todo, Chief Tech Ramir Tanay.
Kumusta, Chief Tech, ang pahit niya to? Preparado na. Sa newsroom, yaon dyan, diretso ang lagatak kan mga istorya. Ang nangingenot, the ever reliable, ang walang kapaguran, hindi sumusuko. Malalauman sa gabos na oras. News Director Mardela, pahit siya ng pahit. Katabang dyan si Jen Matthew Balyaran. Si Mary Joy Jarresco. Siyempre, pa dyan sa social media account, Jimos Barrios, Madam Razel Cortez. Kasabay man si Madam Shiara Leron. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi dyan sa internet, worldwide, netwide. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Kadakul ba, Chief Tech Ramir, na letter J baga sa to? Naistorya ko na baga ang ito. Mga letter J, ayan, pading Jomar, pading Jimmy, si Joshua, si Jasmine, si Jerome, si Jen, si Jimos, si Saipa. Ay, nalingaw ang bagita. Ako man po sa indong servidor sa radyo, ang Public Information Officer ng Bayan ng Huling Lalaking Birhen, si Pio Fernandez. Good morning! Inutuntay ni Tabi na abiso ba kung ginibuan tangan ining bareta baga ito, Chief Tech Ramir, yung sa aga na schedule na, o kaya dyan nabanggi nga ni yung schedule na pag-cut off kan supply nin tubig hale sa PhilHydro pasiring sa Legazpi City Water District. So Legazpi City Water District baga nagbabakal man nin tubig sa PhilHydro. So PhilHydro iyon ang naghahanap nin mga sources nin tubig and ipipabakal man ang kapudkan bulk sales agreement gayud ito. Basta iyon pipabakal man kan PhilHydro sa Water District. Then sa Water District man ibebenta sa satuya pasiring sa mga gripo ang tubig na yan. So ang distributor so Legazpi City Water District. Ang enot na mahirahay Tabi puon alas 6 taod-taod na pagkabanggi sagkod sa agang alas 6 nin maaga. Di dyan na banggi baga 6 p.m. It's May 15. Alas 6 pa sa nang banggi, isasarado na kan PhilHydro an sa indang mga tubo na kung sa inso tubig dahil napapadalaganon mo na sa Legazpi City Water District. Sagko dyan alas 6 nin maagahon, pet sa 16. So, dahin tubig po almost all barangays digdi sa Legazpi. Apera kan sa mga nasa taas na igwang sa diri gayud na koneksyones almost all barangays nagkakapira lang an medyo makakalibre na igwaning supply nin tubig sa oras na iyan so mga sources na direkta diyan sa Maybuyan gayod. Basta diit sana an barangay digdi sa sentro kan Legazpi an may supply nin tubig pun alas 6 nin banggi sundo alas 6 nin maagahon sa aga. Yan. Now, pagkatapos kayan, alas 6 naman nin aga, sa aga, petsa 16, sundo alas 6 manin banggi, sa aga, petsa 16, Legazpi City Water District man, may mga hihirahayon. Yan man po. So, kung sa tuyang pag-iisipon, poon dyan na alas 6 nin banggi, sundo sa agang alas 6 ning hapon, dakulaw ng posibilidad na wara ning supply nin tubig an halos kagabsan na residensyas, establishmentos, oficinas de negocios, oficinas de gobyerno, pribado, day po nin tubig. Magpreparar sa natabi. Basta one thing for sure, ining 6 p.m. taod-taod buda hanggang 6 a.m. sa aga, day iyan. Now, tibaad lamang 6 a.m. sa aga hanggang 6 p.m. igwa ng diit na pabulusan ng mga barangay. So LCWD naman. Yan, tabi ta. Dua ang kunyan sistema. So primerong mahirahay, yung PhilHydro, ikaw daw ang mahirahay.
yung Legazpi City Water District. Makipreparar tabi, magtipon ng tubig buda, schedule na so mga dapat nagigibuho nangangaipon ng tubig, i-reset ang mga schedule gabos tabi and maghanap na din paagi na masustiniran ining mga oras na madalagan digdi sa Legazpi, ngapit na mga oras na day kita nin supply nin tubig sa halos gabos na barangay. Nagkakapira lang so mga barangay na kunyan day sa sakubon kana sabi ng water outage. Bako ining power outage water outage. Bata mainitong tatadrian. Grabing init, di daraplos ka dayong tubig. Paano pagkurukari gusto ka ini? Kaya ingat, preparar sa natabi preparar. Yan. Tiba adig dila sa bagay digdi sa tuya Chief Tech Ramir sakub sa aga ta so ipinadara sa tuya na kunyan mensahe kaan kan sa tuyang mga pag-iriba digdi sa tuyang kunyan programa so anunsyo yan public service advisory reference number open parenthesis PHI-05-2024-05 close parenthesis, date May 13. What? Yan. Hali ni sa kunyan sa PhilHydro, 12-hour plant shutdown of PhilHydro Incorporated Philippines due to the maintenance works at the water treatment plant when May 15 to 16, 2024. Maintenance activities at PhilHydro 6 p.m. of May 15, 2024 until 6 a.m. of May 16, 2024. Yan. Then, iyon na sabi ko man, masunod man, LCWD, post-maintenance, 6 a.m. na yan kan May 16 hanggang 6 p.m. man kan May 16. Apektadong mga lugares, Barangay 1, Sagkod 41, and Barangay 57, Sagkod 59. Yan. Ang apektadong barangay, Barangay 1 to 41 and Barangay 57 to 59. So, ang Barangay 42, 43, 44, 47, 45, 46, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, hanggang 56. So, Barangay 41 hanggang Barangay 56, day kamo kasabay digdi. Nako, diyan, sisayan mga taga-barangay 42 hanggang 56, makikarigos lamang kami sa aga. Chief Tech Ramir, makikarigos barang kami sa aga sa Indo. Kamo anday na unang bitan tabi digdi, nakasabay sa pagkakawara ng supply ng tubig. So yan po importante po yan, tanganing kwan, magkairisihan, preparar. Yan, tabi Okay, good morning dyan, tabi. Sa tuyang listener si Sir Ed Haji. Good morning sa Siap. Sa ina nga ng Siap nindo Sir Haji. Narumduman ko nasa purokan. Sir Haji, good morning sa Indo. Sa ina nga ng Siap kay no sungaran kan Siap kay ni. Malilingawon na ako tatabunjing ang sa purong permi kandila ko pero dai ko nasasaud. Nata daw yan. Siguro dapat na igwa siguro na ehersisyo para sa dila. Tanganing maging mapanas. So mga physical therapist dyan, ang ehersisyo para sa dila? Sir Ed Haji, good morning tabi sa Indo dyan. Siring man kay Sir Ato Lim. Yan, Maraynaga, Sir Ato Lim, dyan sa Petron, Tapgas, Gasul. Yan, okay. Mga suki taman ang tabi. Ang sa kuyang telepono numero 0942-670-1195. 0942-670-1195. Smart yan. And 09660-730-115 sa Globe. 0966-730-115 sa Globe. May apod mo na kita sa telepono, sandali, nag-missed ko lang, yan si 211, good morning, tabi isa sa imo. Diyan sabi ni kumpadreng Noel, pag makarigos kadig di sako padi, pasabayan takaki para sa gub. Tanganing masaya. Iyo baga kumpadreng Noel. Igwa baga kita ngunya ning krisis sa tubig.
Igo kitang krisis ko niya sa tubig. Sabi na baga, conserve water. Yan. Conserve water. Take a bath together. Oh. Conserve water, take a bath together. Dapat igwa kang kasabay pagkarigos. Hello, good morning, 211. Going, Good morning, sir. si Jenny, what, shout out manik di sa Pinyaranda. Ay, sa Peñaranda. Dati magiriwan niyan, Si June na... Garcia. Oh, si June na Garcia. O, sa hain ka mo niyang tabi, June. Hindi sa Pinyaranda. Ha, sa Peñaranda. Kumusta na ka mo diyan sa Peñaranda? Ayos lang. Very good, very good. Oh, oy. Ano Ano, si Pigano magano sa Orosite garo na siya. iyo garis na ko niya nakuha ko ni Ed. Si Sir na Ed Hadji, ano? Oy, anong numero ka mo sa anong barangay na anong numero kan barangay Peñaranda? Barangay 33. Ay, sakob ka mo Kay kan Kapitana tubig. Velasco. Okay, Kapitana Velasco. Narumduman ko dyan, subar ka datang kapitan ka ito. Sisay na nga ito, so lalaki. So baba sana, alo yun na. Lingawan ko sa pangaran. Yan, doon sa aga, daing supply ng tubig dyan sa Indo. Ayo po nga ni, yung natabir. Nagpreparar sa natabi. Sana kung daing malawos mo, daing makasabay barangay dito, maray, ano. Ano pa? Sige, salamat din maray, John. Ayo po. Thank you so much. Yan, sa tuyang mga si Juna Garcia dyan sa Peñaranda, sa Albaasa ko niyan, sa ano ini, sa Rizal Street. Sakto palan pa di. Anong outfit muya mo na, anong outfit ang kasabay mo para sulit tipid sa tubig. Gari man sana kape. 2-in-1. Anong barangay ka mo, compadre? So, 46 hanggang 56, Lebrido. Gari, paano kamo dyan ang sa indong tubo, mayor tubo, duman gayud sa kwan, sa buyuan nakadirekta kamo, kayaan kadaklan, most of the time, pagdainin tubig digdi sa Legazpi, dyan sa lugar nindo, Igwa. Oh, yan. Barangay 42, padi. Swerte. Anong swerte, padi? Kasabay ka mo? Oo, ni baga, oh. Ay, ba? Day ka mo kasabay pa di. Day ka mo kasabay pa di. Makirigus ako pa di dyan, ha? 4 ora ang laban. Maray daaga po, sir. Warang tubig sa Legazpi, poko mas menos 2 dias. Tibad makalingaw ka po. Magamit mo na shampoo sulak tasid. Game 5 adyan kan. Uy! Game 5 gunyan, ha? Sinasabi ko sa'yo. Si idol mong Lechina James. Nahiling kan Game 4 kan Boston buda Cleveland. Garo gustong magwelta for the 3rd time sa Cubs ni Lechina. Bayaan niya na sa Lakers. Pwedeng bayaan niya mananggan sa Lakers. Tamahanap na naman ng team na magcha-champion sa paghiling niya. May kawat, Game 5 gunyan. Jerome, sinasabi ko sa iyo, subay ba yan? Denver Nuggets. Isa nga si Luka ang dyan, ano? Si Jubix. Yan. Subay ba yan ang laban? Iyo mas napag-urulay ang tubig. Taod-taod, tubig magiraray, pero sa daraga kita. Tamay mga hanap boy muna si Chief Tech Ramir. Oras Pilipinas, sakto yan 9:30. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang ibang energy drink nagpapromisa nin kusog pero arog lang kani ang kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong i-kondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimate Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. Damang-dama talaga ang ginhawa dito sa Generica Drugstore. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. Per DOH FDA, CDRR permit number 0178 series of 2024. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito.
Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dahil diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albayis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Good morning dyan kay Sir Kadog San Roque sa San Andres Port, San Andres Port Passenger Terminal, asin kan Regina Shipping Lines, yung mga ferryboat diyan nara Governor Boboy Kua. Kay Sir Kadog San Roque, boda kay Kapitan Fred Icaranom, kay Kapitan Atan and Vic Mendina sumag-ama. Yan, good morning tabi sa Indo diyan sa mga ferryboat. Siyempre kay Sir Arnel Aramburo diyan sa Passenger Terminal man and RSL kan Tabaco City. May dagdag kitang istorya kay Joshua. Joshua, good morning. What's happening? Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, kumpirmado, nag-transfer ng voting record ang dating Vice Gobernador kan probinsya kan Albay, Harold Imperial, pasiring tabi Sir Pio digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini ang kumpirmasyon sa DCGB News kan Commission on Election o COMELEC Daraga Office kung saan ang address kay ni Sir Pio, Barangay Tagas kan Daraga. Kan nakaaging simana kan magpa-transfer ng voting record ining si former Vice Governor Imperial kung saan sa initial na informasyon baga Sir Pio from Pulanggi pasiring digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Yan. Kung kaya Daraga ini siyempre dai maiwasan ang mga istoryang marites kung ano ang posible. Aram nindo paano iyan si dating Vice Gobernador Harold Imperial? Iyan na pag-transfer niya kan sa iyang voting registration sa Daraga. Perming makakasabay dyan ang konotasyon ang istorya politika. Dati siyang politiko dating Vice Gobernador. Napierde lang ka nakalis na nakalis na eleksyon. Go ahead, Joshua. Yes, tabi Sir P. Siyempre may mga istoryang marites dahil mawasan mapaisip. Kan iba kung na posibleng maging dalagan na hero-hero pag-abot ka na 2025. Alagad posibleng igwa, posibleng daig. Nagpa-transfer sa naman Sir Pio nin voting record. Gabos man may karapatan magpa-transfer ng voting record. Basta't konsiderado kang residente, nag-star ka naman duman sa babalyuhan mong munisipyo o kaya barangay. Sa ngunyan, medyo amay pa man, 1 year almost before 2025 election, alagad ang kumpirmadong impormasyon, nag-transfer ng voting record
ang dating Vice Gobernador Harold Imperial from Pulangi, pasiring sa Daraga. Yan. Ara mo tabi baga Joshua, no? Siyempre, permi yan na makakakonektar ang istorya politika kay Harold. Dati baga siyang elihidong opisyal, ano? Ngunyan, from Pulangi, pasiring dyan sa Daraga, igwaaning perming ko niyan, hararom na dahilan na nata, tahaloy ka sa Pulangi, dumanang sa imong talagang estada, dumanang familia, nata mapasiring ka sa Daraga. So many reasons, and it may be connected sa dalagang politika. Nahihiling na baga, sige naman ang libot dyan sa Daraga ni dating Vice Gobernador Harold Imperial. Pero nahihiling man ini sa pagtiripon man kan grupo ni Kaloy Andes Loria. Nahiling man iyan si dating Vice Gobernador Harold Imperial. So everything is very fluid, ano. Yan, pero kumbaga may nararamdaman na ang komunidad and nagpaparamdam na si dating Vice Gobernador Harold Ong Imperial. Kumbaga may mga initial steps. Ngunyan baga hiling ang kunyan ang bakanting ngunyan ang pagka-Vice Gobernador. Sisay ang magiging Vice Gobernador kan halimbawa ni dai pa baga ni mga statements kitang nagkakaararaman, ano? Vice Gobernador ni Governor Attorney Grex, Vice Gobernador ni Congressman Joey, Vice Gobernador ni dating Gobernador Noel and dating Mayor Noel Rosal. May mga bakanting board member. May bakanting board member. So everything is fluid. Okay, may sige. bakante man digdi sa munisipyo kan Daraga. Igong bakante sa, pero for all intents and purposes, tabi, siguro baka bakong Daraga ang dalaga ng kay ni kinatawan Harold, ni Vice Governor Harold dati, ano? Pwede. Okay, sige. Alright, tabi si Pio, ito yun ang nakalap ng impormasyon kumpirmado. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa Comelec Daraga. Kumpirmado yan paano tabi, na nagbalyo ng kansayang rehistro. Basado man mismo sa pag-uugid personalmente ni Joshua Bino, yan, nahihiling ini si dating Vice Governor Harold na naglilibot naman yan sa Daraga, parang nagtatap na and rekindling yung mga political connections na medyo naglaylo muna pakalis ka na eleksyon, ka nakaaging latest na eleksyon. Ngunyan parang nagre-rekindle sort of muscle flexing politically si dating Vice Governor Harold. Yan, diyan sa Daraga, so sa iyang mga political allies man diyan pinagbibisita, siyempre sabi na nga ni nagpaparamdam at nararamdaman na naman. Di ba? And may mga nakakahiling yaon diyan sa grupo ni Kaloy Andes Loria kan Distrito 2. Segundo Distrito. Yan. Aramta naman sa baga, ining grupo man ni Kaloy na Andes Loria, yun na yan, easy naman kan publiko, lalong-lalo na digdi sa Segundo Distrito na he has intention, as of now, full intent na makapagserbi man in a different way, sabi na nga ni real change is coming sa Segundo Distrito Canalbay. So, it will attract, sabi na nga ni allies, and sabi na nga ni companies as well. Ining grupo ni Kaloy Andes Loria nagki-kick up, igwaning momentum ngunyan ang grupo ni Kaloy Andes Loria. Hali naman nga ni dyan sa sarong lugar na amay na nagpasiring sa sarong kafiestahan sa sarong barangay, personalmente si Kaloy na Loria. So yan tabi, kunya nagpipick up sa Kamalig. Nag-immerse kita dyan sa Rapu-Rapu. Good morning da dyan sa Indo, sabi ni Kaloy Andes Loria, siring man sama nito. Yan, sa Daraga. Yan ang mga lugares, digdi sa Legazpi, naturalmente. So, pag-arog kayo niyang organisasyon, it attracts, sabi na nga ni companies and allies as well, would-be allies sa political arena comes 2025. Midterm elections pati ini. Ang midterm elections, tandaan nindo, kaipuhan maghigos dyan ang mga local politicians because ang mga nasa itaas na level kan politika,
sa national level, daing masyadong pakiaram dyan because bako ining presidential election and vice presidential elections, bako masyado ini. Talagang hinguha sa diri ini kan nasa ground mayormente, kan kongresistas, gobernadores, vice-gobernadores, kinatawan, sanggunian bayan, sanggunian palalawigan, alkalde, vice-alkalde. Yan, sa diring hiro iyan, tabi. Midterm elections daing kang masyadong lalauman dyan sa kwan, sa national na level. Solamente, ang malalauman dyan kan mga nasa national na hali kan mga lokal sa national level kung ika makursunadahan na itap kan mga gustong magposisyon pag-abot kan presidential elections 2028. Kung makursunadahan kan maging kaalyado tanganing magkuan man sila sa baba, igwas sila ning mass base sa baba, ining mga aansyas sa ilihidong pwesto, presidente, vice-presidente, senadores, buda sa mga sa congressman, halimbawa, kung itap ka, local politician ka, na darahon ngunyan, maski midterm elections, tanganing preparado man sina comes 2028, maswerte ka. Pero mayormente ngunyan tabi, hero iyan, kan mga lokal na kunyan, na politiko. Yan, kaya, yung bagaman, ang grupo ni Kaloy Andes Loria, so mga pinaghinguahan tabi, so abuton sa naman kan makakaya tabi, pero udok sa buto yan na ipipaabot man kan grupo ni Kaloy Andes Loria, ining kalingan ni Loria. Yan mga pagtabang, mandiit-diit, pero sabi nga ni kan iba, day taman masyado, magkaigo kita ning change of mindset, day masyadong kagulpihon man ining mga politiko niya to, ilihido o mapailihir pa sa nata, titok doon ta sinda, kung sinda makunya na, maipit na, dadain ng madudumanan, siyempre, pag mga nakapwesto yan o mga nasa pwesto, yaon ang temptation na maging korupto yan. And maraoton mambaga na madumang ka, masulisit ka. Pag daig ka natawan, papatakoton mo pa na dakula nga ang pamilya mi, dakula ang grupo mi. Garibaga so, pinag-obligar mo na sinda, ining mga politiko, buda ining mga would-be politicians, na kaipuan tawan mo siya ta, responsibilidad man, buda obligasyon man, which should not be the case. Change mindset man iyan tabi. Tibaan lamang. Abi nga ni Kaloy Andes Loria, tibaan lamang. Igwa pang paglaom ang Pilipinas, lalo na di segundo distrito Kanalbay. So yan. Si dating Vice-Gobernador Harold, nahiling na po yan na naglilibot-libot. Nahiling man yan dyan na napasyar man sa grupo ni Kaloy Andes Loria. Yan. Hinda ko sana kung anong mga positioning pagkaan politically, mahiling tayo sa mga maabot daw. Everything is very fluid pa sa kudngunyan. Gulpi pa ang mga pwedeng mangyari. Iguanin mga concessions, iguanin negosasyones as days goes by, depende sa hiro ka na mag-inibong na grupo politikal. Kung may nagkukusog, may nagpipick up, yan. Igwa po yan yung mga concessions sa mga maabot na daw. Okay. Sir, ano po ang bareta na gustong kuhaon si Kong Joey as Executive Secretary ni Presidente Marcos Jr. Kukuhaon ba si Kong Joey? Yan. Aram nindo, dahil man ng espesipiko pang cabinet position. Basta ang nagbutuan na informasyon is igwanin paabot na offer ang Malacanang kay Congressman Joey na Salceda. Either basta may portfolio kumbaga, cabinet position siguro. Dai man na kuan pa kung anong dai man na unambitan pa espesipikamente kung anong cabinet position, and dai pa man pinagko-confirma ni Congressman Joey kung aakoon pa yan. So as of now, all roads leads to governorship kay Congressman Joey Salceda diyan sa Kapitolyo. So iyan po ang mga latest kan, and kung sa tuya bagang hihilingon, dai panin mga vice-alkalde at vice-gobernadores ang mga ini. It's just but pirang bulan na sana bago mag-file kan sertifiko di kandidatura. Dai pang mga nagbuburot pang vice-gobernador kung sa indang mga magiging katandem. So yan, rest assured, paraan tabay niya to. Sa tuya yan na uugidon naman. Mag-dive kita kan mga istorya dyan sa personas na nakukuhaan niya to ng informasyon direktamente sa mga grupong ini kung ano sa indang mga planos, asinan sa indang mga intensyones, posisyones digdi po sa nag-adang-adang na midterm elections 2025.
ay sa San Vicente, Castilla, Sorsogon si Ed Haji. Siya Ed Haji sa San Vicente, Castilla, Sorsogon. Tabi yan. May barka naman kay kaming Ed Haji, Diyos maray na agad yan sa kay Manay Yolike sa Pawa. Yan. Kafiestahin mo yan, kan mahal na patron, kan Pawa. O may bareta mo ng alas 10 dahil maghali, dispes mabulta kita ang tubig sa daragan sa tuwing pag-orestoryahan. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries. Asin itong mga marginalized
Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. may energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapag-distribute na ang gobyerno nin maabot sa 2.37 billion pesos na kantidad nin asistensya para sa mga parauma sin parasira na apektado kan El Nino. Sa pahayag kan Department of Agriculture, sobra sa 1.26 billion pesos digdi ang naitao sa mga parauma sa Cagayan Valley, Mimaropa asin Sacsargen sa paagi kan Rice Farmers Financial Assistance o RFFA. Sa pinakahuring report kan DA Disaster Risk Reduction and Management Operation Center, uminabot na sa 6.35 billion pesos ang danyos na darakan El Nino na nakaapekto sa sobra sa 1 milyon na parauma asin parasira. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mayleron, marahay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige tabi diyan sa daraga. Dainan ko niyan diyan. Daina diyanin mapapadumanan ang mga residentes, konsumidores nin tubig. Daina mapapadumanan kung sisay ang pwedeng magkatabang sa indata. Hilingon mo, the government, yung lokal na gobyerno, through di Sangguniang Bayan, day lamang baga pirang beses na ipinaapod so ano ba yun, prime water nata may nag-atindir igwa na sigurong mga paabot komunikasyon kung ano-anong rason tanganing day maka-atindir because the local government through di Sangguniang is trying its very best na makahugot man lamang ng assurance na ining haloy ng problema ng tubig diyan sa daraga matapos na lamang. Oh, grabe ang epekto kayan tabi individualmente and sa sosyudad bulan na ang pinagbibilang baga sa nagkakapirang barangay na dainin normal asin halos dainin bulos nin tubig aga o banggi. May mga implikasyones na po iyan sa salud kan mga senior citizens. So may mga kamatian. Diyan sa inda ko sa nangan kung pipa no kan BRTTH o kay kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, baka igwa man sidang sa diri janing supply ning kunya nin tubig sa salud baga sa mga klinika, sa mga restaurant, sa hygiene, sa mga karinderiya, sa saudan, sa mga harong. Kung day kan tubig, paano tabi kung day tulto na supply ng tubig? But, inda, day tamang pwedeng taramo na day pinagigibo ang PhilHydro. Pero sa kahaluyan ng panahon kang problemang day na mamatian po. Kan halos mga barangay dyan na daing supply na tultul ng tubig, ang epekto kan sa idong espuersos. Siguro it's high time na inda kung anong aksyon ang dapat dagibuhon ka. We are now out of options So Sangguniang Bayan, day nga ni piga atinder, day piga ondra. Kang kunyan, kan prime waters. Paano kayan tabi? Tataadrian palan. So sa kuyang kunyan, bayadan na. Gura ano tabi tataadrian. So bayadan ko. Sa load, maringan ita na kunyang ko. Yan. Say na sa namaduman tabi, prime waters, kamo ang pinakakunyang kini concern because kamo ang nakakonsider diyan kang kontrata na matatawan ng sufficienteng supply ng tubig ang Daraga Water District which in turn iyo man napapabuluson sa membros konsumidores but for so long a time, testigos niya to. Dahil na kita magparaligal-ligal pa kung real talk lang, maghapot ka mo diyan sa Daraga. Dahil masisiro
kung mahapot kita diyan, kumusta ang supply ng tubig? Nagmumuroda. Because disgusted sinda. Oh, you can just imagine the implications kaiyan sa ekonomiya, sa salud, sa hygiene, sa convenience individualmente and kana komunidad. Oh, ano ba yan, tabi? Pipasipara na sa nanindo? Naghapot lang, bako ko nag-akusar, pipasipara na sa nanindo? Tabi? Or kulang ang aksyon nindo? Kulang ang sa indong pinagigibong kunyan? Mitigating measures. Oh, dahil nga ni naoobligar kan sanggunian bayan na mag-aparisir dyan, tan hahanapon man sa nakuta na kan sangguniang bayan. Remember, ang sangguniang bayan, iyuan ang representante kan tawo nagpapaapod sa Indo. O makuha man kuta na ning asigurasyon, ano na lamang tabi, sagkod na rin matatapos ining o kaya madurar ining sakripisyo kalbaryo kan tubig sa daraga. Pero day baga, day kitang nagirumduman na nag-attender siguro dyan sa kunyan, sa pagtiripo na napipapod. Sabi ni 4498, dapat po magplantar kaso ang Daraga LGU kontra sa Prime Water for breach of contract. Buda kadakul pang kaso. Takot ang Daraga LGU sa mga Villar, kaya day nagkakaso. Day tasabot yan tabi. Well, that's one of the options tabi. Legally, mapupwede siguro na i-abrogate, igilid, ipawarang bisa ang kontrata. Yung water concession, ining bulk water supply agreement. Tabi, parang 25 years siguro yan buda. Pwede na pag-adalan kan mga legal minds dyan, taiguan ng mga provisiones dyan na kung ngayon kita makataon ng araw kaining serbisyo sa araw kaining periodo, yun ang mga pwedeng gibuhon na options. Depende sa kontrata, sa nakapalaman sa kontrata po between ining su Daraga Water District and ining su Prime Waters. O tayo dipisil na pagparapasiparahon sa nay. Although day kita nag-aakusar na pagpapasipara, pero the way it seems, disgusted ang mga kunyan, mga konsumidores dyan. Tabi, ugun mo an kuwang kita nga ni digdi sa tuya, pinag-schedule sa ng halos 24 oras na daining supply ng tubig. Grabe ang impact kayan sa satuya, individualmente, buda sa komunidad, ano pa dyan sa Daraga? Na nakatagal taunan pigbibilang. May nagpaabot digdi sa satuyang impormasyon nga ni, sandali digdi sa satuyang messenger account. Asa na ba yun? Sandali. Ito yan. Pakarampag Mampo, Daraga Water District, daing may aldaw na sarong oras lang nagabulos ang tubig. Sa ngunyan, mga pirang bulan na daing na nagabulos ang tubig, Banyag, Tagas, and almost in neighboring barangay sa sentro. Para tukdo kan management and Prime Water. Sala yan kan Prime Water, liability kan Water District, and ang Water District is accountable to their consumers. No. Iyon ang mga kunyan, mga mensahe sa satuya na ipinaabot kan konsumidor ng tubig dyan. Dahil na siguro magpaturuan, ilang beses pasinda, pinaapod kan sanggunian, wala man nangyari. Nako, sus Mariosep, Gurano tata Adrian, ansa kong utang? 1145. Uyogon moan. Yan, di maray nga tanakaguti ako. Nin nuyog. Yan. 145. Oh, di iga pa man ako digdining sanggatos. May 5 pesos ka dyan. Ay madali, baka iga ako digdining 40. Yan. 45. Oh. Madali. 5 pesos. Sakto. Okay. Di all clear ako. Opo. Daya kong utang on yan. Salamat, mahal na Diyos. Hello, 2598. Good morning. Hello, sir. Good morning. Opo. Mag-encounter dyan kaya sa Prime Water. Pag-flashing sinda kaya, kang kang patubig ninda. Oho. Kasi sir, sa totoo, kasi nahiling na nag-flashing kang patubig ninda sa mga water supply. Tapos, ang problema ka, sir, kaito may mga fire hydrant dyan sa sentrong Daraga. Along dyan, Dakulon dyan.
Ngunyan, hinarali ninda. Oho. O, kaya, ang supply kang tubig, ora na, barado. Tapos, saro pa sir, ang ano ninda, ang balbing ninda kang pagpatubig, papasupply. Dirig sa nakidirig, kaya dayo nagkaurulit. Kaya paano ninda sir, maangapod yun sir, paano ninda masasabing murang tubig? Oho. Sa pagbanggi, dakulo ng leak, grabe ang leak. Oh. Kaya ang problema ka sir, dyan man lang. Okay. Sige pa. Kaito baga paano? Kaito baga paano sir, nagbubutwa na problema ngay ang source na talagang daing nakukuhaanan. Oh. Totoo sir, dahil yung problema ang source sir. Oho. Ang problema ang management. Dahil sila nagkakauro yun. Oh. In what sense, tabi, sir? Ano po sir? Sa paanong paagisin dahi na kakauro yun, tabi? Dapat sir, kaya ang namumuno dyan, sarok man sana. Ang sarok, ang dapat tutubo dyan, sarok man sana. Oh. Ang problema dyan sir, may tutubo doon na may tutubo na sarok man sana, ang sasabihin sarok. Oh. Nag-contra sa dahil na nakakapalag sa sarong official. Management aspect Kaya pa masama ko lang. na. Management aspect pa lang. Iyo po baga sir. Opo, oo. Di, duwan sa imong obserbasyon, dahil taman pigasabi na baka iyo naman agad, or posibleng iyo, yung mga leaks and management aspect. Iyo po talaga sir. Management ng problema, bako sa tubig. Oh, sige. Sige, tabi. Sige po, sir. Salamat sir. din, Marhay, tabi. Thank you so much. Sige po sir, thank you. Opo. O, reaksyones kan sa tuya dyan ng mga paraan tabay. Tabi, no? We are not accusing in here. Igwa man iyan ni mga pinagigibo, but it seems it's not sufficient enough. Tabi. Kung sufficiente iyan na pinagigibo ninda, mariraw ko ta na dahil ng dakol na reklamo. So iyo ko taanaan ang gusto mo na sabihon kay ito kan pagpaapod kan sanggunian bayan to ferret out assurances. Ano an ko niyan? Anong problema? Then anong solusyon? Anong projection? Nasagkod na rin iyan masusolusyonan, matatapos ang problemang antabi. Halimbawa ngayon sa araw kaining aspeto, kadaklan dyan, technical ang problema. And technical, kasabay dyan yung sabing kulang sa source ng tubig. Hahaputan na kan sanggunian. Pirang bulan an sa indong projection na tatrabahuhon iyan and nuarin ang posibleng matapos ng trabaho, dispes nuarin pwedeng ma-experience na kan sa tuyang miyembros konsumidores ng tubig ang sufficiente. Pag sinabi tang sufficiente, both quantity and quality-wise na supply ng tubig. Dipisil halo yun ng panahon niyan. Kaya lang problema to no avail. Maski susanggunian bayan, day nakahugot nin pag-aparisir kan mga taga prime water, taigong mga rasones man na pinaabot na pigrespitar man kan sanggunian bayan. Yan po ang sitwasyon dyan ngunyan. So kahirak man kan mga taga-daraga, please, kuna, they are running out of options. Say na sa namaduman tabi. Meanwhile, on a daily basis, ang sa indang kalbaryo dyan, it's getting worse. Lalo mo niya na tag-init. Isus na, you can just imagine. Para nasan daw kan mga kababayan niya to dyan sa daraga, ang pasistema, masurvive sana ang daily need sa basic need na tubig. Yan. So, sana po kung dagdagan pa so intervenciones, both managerial aspect and technical aspect, dagdagan pa. I do fairly believe, igwa yan yung mga pinagigibong remedyo, pero parang kulang. Tananata, yan, may mga reklamo pa, tabi. Dagdagan po, tabi, na maayos-ayos man lamang yan, both ang Daraga Water District and ang Prime Waters. Tanganing hand in hand, marisolve taon ng pigbibilang. Jesus Mariosep naman, napapano tayo dyan? Hiro-hiro, tabi. Dagdagan pa. Kahirak. Grabe ang epekto kaan sa salud, sa konbinyensya, pati sa ekonomiya, igwayan, sa hygiene, lalo na. Water is life, baga tabi.
Paano kayan? Maski nga ni so lokal na gobyerno, dahil na pipersigir na mag-aparisir so primater, mga representantes ng kantawo. Oy, paano kaan? Sa ina sa natabi maduman an kunyan, an komunidad. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Pwede na ba? O may diit pang minutos? Pwede na? Sige. Masunod man tulos tabi, ano dahil maglingaw, si News Director Mardela, ang masunod. Nintay minipuan na programang Tingog Kanbanuan sa pangarangkan Bilog na Tropa. Dahil kalingaw ang tabi, 5:15, our Mother of Perpetual Help, Dovina, live yan sa DCGB. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa inyong nadangog ang